Thank you.
Thank you.
Jæja, þá erum við að taka Samsung skotið núna í þessu stuttari, tekið bara tvö skot samt frá fleiri. Eruð þið þessi búin að velja? Það skot frá miðju, hér erum við að skjóta Samsung skotinu. Samsung einn af bestu stuðningsmönnum stjörnunar og það verðlaun eru bóðið síni. Já, ég, gefur, gefur. Má hlaupa í tegni, þetta svona, eitthvað.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.